Ríkara vel. Ha, með að vera búið með 100 arbúður inni og svona. Ertu búin að telja það? Ég veit ekki. Fallegt. Ríkara fallegur. Komið. Það er ekki sko. Ég held þess að búum fleiri. Síðast það. Þetta er hrikalegt. Hvernig kom langt? Held þú kominn? Ég er ekki visko. 3:20. Ég held þú búinn. Herru, dagur 29 búinn. Takk.